mangkin. Amolahaken ikanang kalangwan. Inggih, tiang sampun nika durusang, durusang, Ratu. Aja nunaning prayatna. Aja nunaning prayatna maka sedana. Yata yadnya kalangwan maka sedana. Inggih, sampun, sampun sregep, sampun sregep antuk titiang, Ratu. Aja mangedog, aja mangedog. Titiang sampun bareng ring Palungguh Ratu. Durusang, durusang, Ratu. Mrene, mrene kinawa pasucian sira. Ibu puniki sampun Ratu. Rah sampun, Ratu, anggén Palungguh Ratu. Wah, kumaha jamas saja saja mana apa sira ya? ring kayun Ratu, riantukan sampun titiang ngaturang ayah, Ratu. Sampun raris Palungguh Ratu. Bosan macuci laksana kan ngantuk titiang. Sapunapi, sapunapi, Ratu? Wih, sampun yan sada dali, umenget sira rabi mémé lawan rencang mémé sini. Ya, dong, Déwa Ratu. Dados pramangkin Palungguh Ratu, éling ring rencang, nggih. Sira kalika maya ring di pasir, mapanana pisah rahap piprayotan. Gumanti asapunika rencang Palungguh Ratu. Yaning asapunika banggiang titiang, titiang nauhin Ratu. Durus, durus wiantosan Ratu. Luh, Luh, Kalika Maya, bangunang, bangunang ibuné, Luh. Luh, Déwa. Ledangang, ledangang, Ratu. Yang asep, tangkil Ratu ledangang. Durusang, durusang, Ratu. Sapunapi, Ratu? Wéh, Ratu, aéng lemuh bungut luh. Ampura ledangan titiang niki. Ledangan, Ratu. Titiang kasép tangkil, titiang wau ngunat tika ring betén balé kulkul, Ratu. Ih. Aja kita pepacokan lawan sira rabi mémé. Kenang, iba tangkil. Dados ten dados, titiang kan nak sisia sayang. Ampun nak kénten pas ajum, Ratu. Duh, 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 duh. Santai manten tu. Cek maju manten, asal mundur mati. Gaya Betari, atur nu maju-maju man kéto. Yén sing pasisia sayang, andel-andel mémé di dalem Kalika Maya tungi bekecelek nasné. Ampun, ampun. Ampun, yo, Mas. Kéto, kéto, Mas, lagi. Ijo, ampun, Ratu, ledangang ampura titiang. Tapi niki jagi wénten apa adané kéto to? Apa? Aduh, wah, asal nurti. Bedingah nyi. Apa? Gaul itu. Apa? Asal mundur. Ih. Sing wangi. Apa? Ida Hyang Betari. Pas kaliwat ledang itu artiné masisia kencang. Bener. Tibuan jam 12 peteng cang ajak mecéténg. Dong ai-ai gitu. Artiné mecéténg. Ngiring mecéténg. Né maka cina nyai molahaken kelanguan, mémé molahaken kelanguan, seni buka jani, satmaka marisuda jagaté. Ulan kelanguan bisa nemahang minakadi merta, bisa patemahang minakadi usada, nak ulian seni nyidang naé seger pangunawan. Inggih punika wantah seni masih kadi seger. Né, né jani, né patut raos mémé. Nah, inggih yén punika dados titiang uning napi nika? Kaping ajeng punika wantah patut pisan napi, napi? Ménget mémé ri kanan di kanang jagat, gitu, jani. Inggih, sapunapi kawéntenan? Né maka ciri, di kalaning jani jagaté né madan kaliput dening Kali Semara. Iya, dong, Déwa Ratu. Nang tlektekang. Liu panjaké bani pramada kinwidi, liu panjaké bani tekén Sang Maraga Sulinggih, liu panjaké marma sangsaya kinekadan pura. Saja-saja. Dan lempas Yogya Ratu. Pilih-pilih bates ngejami, panjaké baktiné kén Widi, baktiné kén pura. Angkal saru né jani, liu nak nigtig tangkah, ngraos maha guru di makelo-keloné nigtig tangkah, siwa sekala ngaku di gumi, ngaku betara. Amat wayah kuwi. Saya wakti Ratu, kéto wadén, harus jadi pangawang gitu. Pilih-pilih di kalaning jani, liu nak mamada-mada sing sang pragan suci. Wong cani ngambek kadi wiku, neken kaden Seranda, neken kaden Sri Empu, neken kaden Begawan, neken kaden preman, saru jani. Titiang saru atau titiang manah, Ratu. Yang bisa preman mabrucut, kaden nak Sri Empu, pemuputnya preman. Neken kaden pemangku ning ngelah ijazah, neken kaden mangku swasta, saru. Yén kénten bénjang harus cek nika. Sira ja dados mangku harus kumpulang jenazahné. Ijazahné. Ijazah. Bisa dadi kelawan bisa kelawan patut nak lén, yadiastun bisa kewala patut. Ka di pura jemak kleneng mangku kayang né. Yadiastun mangku kayang né belog engkén minakadi. Begitu, gitu, benar tuh, Rai, nah. Mapan di ajeng Betara sing ada mangku dueg, sing ada mangku ririh. Suwileh yén mangku bas dueg kuluk-kuluk, ya Betara di ajeng. Kuluk-kuluk kayak gitu tuh. Bas dueg tuh, mangku. Hah? Nah, mawinan ri kalah jani. Liu raris sing baang pipis kendaramané, sing beliang api, sing beliang pulsa, gantung bané, kancing nekori tuba bané entuk amat wayah. Oh, sayuwakti pisan, Ratu. Ciri liu sangkal jani ulian magarang jabatan sing pilih-pilih nyama pedidi ajak matugel, nyama pedidi ajak mablakas, malipas. Sangkal liu magarang tapal batas, magarang sétra, magarang pura, yén dadi dini pasing sanja. Nah, patut pisan, Ratu. Nah, kujang nika ngarang, ada nang ambongan sareng-sareng sih gitu, Ratu. Becik yén sampun sareng-sareng, Ratu. Nah, ulian tu mémé marasa marma, suwileh liu panjak ngraos di pura besu. Sing ada Widi di pura, suwileh bekisitna Widi linggih di kamar suciné koné tu aman. Nggih, karena kénten mangkin, Ratu. Sapunika. Masyarakat ten dados makemit karena wénten Covid. Nika ngawinan sesuunan lunga taler yén lebang niki nyenang alih kén Covid. Yén suba bena madasar. Apa kadén? Yén suba madasar bakti ka pura atur ngrikalan bumi jani. Né nak musuh sing ngenah, yén né sing ngenah, mula patut bang. Yén musuh ngenah, mara sekala musuh sing ngenah, yén kuring lawat sebaganan pangubakti muka jani. Nah, napang sing latang, mémé kacau. Sapunapi antuk Rikalan bumi kali muka jani, mula patut mémé mintoneng minakadi kasujatian kemanusiaan. Sané mangkin Palungguh Ratu, pacang mintonin. Patut mémé mamungor manusané sabakti kén Widi, lepas kén agama, lepas kén yadnya, lepas kén seguduk adat lan resta. Mawinan ada kinucap mamungor, mawinan ada upacara nak nebusang ka pura, nak mapanawurang ka pura, nak ngaku agem. To mula panamayan mémé deh. Bakal mongorang mintonang manusa pada. Palungguh Ratu punika sané ngawinang. Banyang saninget tekén Widi, neken né mula manut kén resta adat. Punika wantah patut pisan. Mangda ten nyangsang sampah, nyangsang sampah. Bilih-bilih liu muncul sida-sida né abena adat to né prihatin. Ratu sapunapi antuk, mangda becik. Né jani suwireh Nyai. Malu rencang mémé, né patut mula titah mémé. Majalan Nyai. Panugrahan Kalika Maya pusah patiné nyenangé. Nyai wuk di gumi nah. Sané mangkin titiang pacang ngaryanang jagaté mangda wuk sapunika. Mula patut Nyai, sawiréh Nyai saingon-ingon ancangan mémé di pura dalem né patut mabidada manis. Inggih, Ratu. Puniki wantah Palungguh Ratu ngardinin sané becik. Yang tukang sapuniki pamarginé patut riyin. Wisya né gaé malu pang sida tepuk merta patuh tekén ngalih tirta sanjiwaniné mula wisya né malu alih pang bakat gitu. Ini dia. Sapunika, Ratu. Ada gunung né di Bali kepluk jepah. Gunung ané di Bali kepluk. Gunung keplukan titiang. Pan wénten pasih. Ada pasih luap jepah. Luap titiang toyan pasih. Ada minakadi akasa saén ujan sampun pang banjir. Pang banjir malilian. Ada minakadi ingon-ingon manusané jeléng siap saén gering sasah merana jepah. Pang grubug dados. Né si Dori pangidih méméné. Napi, napi punika, Ratu? Baik gering agung di Désa Pakraman. Sekondén bakal ngatur bakti penetuh jagat di kayangan dalem muang di sing. Ratu, yén sampun wénten pangandikan Palungguh Ratu asapunika, duh kapan titiang tempah, titiang wantah kairing, Ratu. Inggih, sampun wénten durus Palungguh Ratu. Oke. Ini mapan ada, pangandikan Ida kita mentingin-tingin. Yén kadang-kadang ini nak tugas berat, ada anak. Kéwala inget, masih déwék ini ngatur ayah dadi sisia Déwa Ratu, sayang itu yang benar ini déwék. Nah. Mungkin ya berat tugas jani. Lah, jalan. Jalan, jalan. Ya, sebab itu pang sing ingat. Lautang, lautang. Jalan rai jani ngap-ngapang.